This is Jomi Hospital. That's Jomie. And for this video, we have a very special guest. Okay guys, ato siya tawag ko diretso na magpadugay-dugay pa. The one and only Lady Gagita! Scream fan girl. Okay, nanonood siya sa mga. Hi, Jomi. And hello to all my Cebuano supporters out there. Dari daw ka. Yeah? Okay guys, this is finally happening. Gahulat ko aning kulab for like forever. Kaya dugay na ko gatanawan niya. We're speaking in Bisaya now because Oh, magbisaya to kay Kapoy kasi English Kapoy sing Tagalog. no, na-shock na sila. Bisaya si Lady Gagita, guys. Yay! Bisaya jud ko. Sa pila mo? Siya dyan ang tanan, guys. Sa iyang video, siyang tig choreo sa sayo, right? Yeah. Make-up. Choreography. Even editing. Yeah. See? You Editing, thought wardrobe. talented ka? Human resource, lahat. Tanan. So, like, kapoy ang production or like, kaya na po. Basta once you love sa it. ako, di man ako makuha ng kakapoy kay love man ako ang trabaho na ako. Gusto man akong mabuhat siya. Napod ko'y passion ba nga mura dili ka na pilitan lang god. Inaana ba? So ayo, go lang ng go. Walay kapoy sa pagiging YouTuber. Alam mo yan? Yes. Alam mo yan sa production. Guys, as a wait, kay nag-fangirl ko. So, like, kailangan sa ako manghihi light. Manghihi sa ako light. Sige go. Katsata! Mo din yung camera, siya yung camera, uy. Guwapo kay Canon, Sigma, Zoom, bantay, mas uun niya. Mamo, yun yung kwao. Kadugay ba ni Jomi? Asa naman to siya, uy? Hala! Kinsa day ka? Hala! Pilinda! Lami kay mong buhok ba yun? Marag siyang silihig, day. Ay! Kinsa ka? Oy, nakuan! Kinsa ka? My name is Lady Gagita, and you're here in my territory. Welcome to Manila. Sa lingkid ko kabalog. Galog. Wait lang ha, sandali lang ha. Eh, murag maulaw sa tanin mo ba kay di tamang ni Mahog. Oh my God! Unsa na? This is the Lady Gaga perfume. This is fame. You wanna try it? You wanna try it on? Lady Gaga perfume. Oo. Nangulo akong lips. Oh my God. Sige, kung since like, kung Lady Gaga kuan jud ka fan, gihamon ta ka og challenge. Wow! Lady Gagita, gihamon nimo og challenge bayit. Bilinda! Bayit wa ka kulbain unsa naman ka? Uy. Ano ba ito challenge? Sige, go. Lyric challenge. Testingan nato kung kabalo bata sa lyrics. Okay. Mag-mention og lyrics ang ato ang cameraman. Ready, Clark? Oh, okay. Cameraman. Wapo ka itong cameraman ba yun? Yeah, I know, right? Dako na siya, day. Yeah. So yeah, mag-challenge me guys. Ang amuang challenge karon kay Lady Gaga Lyric Challenge. I-mention sa ato ang cameraman ang kuan and tag na una mo unsa na title sa kanta. Oo. Diha na magtigi karon kung kisagi pinaka Lady Gaga fan nato bayot. Pero feeling dyan ako mapildi dyan kuan. Oh my God, gikulban ko sa challenge. Alright. Round 1. Oh my God! Okay, sige. Pinakauna. Oh my God. Not that I don't like you, I'm just at a party. Telephone. Ang galit, di ba? Kasi lang siya. Listen guys, kay gi-mention na yan. Not that I don't like you, I just want to party. Kailangan pa na ako sa kantahon sa akong una-una nga. Not that I don't like you. Nag-buffer siya kasi. Nag-buffer kay Kalday. Okay, undang ko na nato. Game 1 pa lang. Okay, telephone. Yung processor mo bayot si Leron. No guy, no. My God. Could we fix you if you broke? Any? Speechless! Kahit hindi na hindi ko na nga song. Mura po na ang memorize na ko nga song. So like, yes, human ang speechless. Mura to at least na ko 1 point. Okay, go. 1-1. Be your best friend. Yeah, I love you forever. Up in the clouds, you'll be higher than ever. So happy I could die. 2. Ang galing! Ang galing! Galing lang! Next. I'm shiny and I know it. Don't know why you wanna blow it. I'm sexy and I know it. You're a man who likes it rough, likes it I rough. like it rough. 3-1. Okay, kasut lang. Wala ko ka ba na ito nga kanta, I swear. I promise. See, grabe ka fan na siya. Oh my God. Pildi na kuwan. Pila na? 3-1? 3-1. Kaya pa na ni mo, uy. Kaya pa, Abos. Kana, go. I can't wait to rev you up faster than you can say it. AL. Forward! Ah! Bayot, nakalimot kang mga kanta na ako na ayot. Grabe, memorize niya tanan, ma'am. What's going on the floor? I love this record, baby, but I can't see straight anymore. Just dance. Okay.
Ang kalibog ko, kailangan pa siya sa kanta. Just dance. Grabe! Mahina ba internet mo yun? No, murag ba? Ana, jud kay siya ang kuan, like, Go! Hey there, sugar baby. Saw you twice at the pop show. You taste just like liquor mixed with rock and roll. Manihani? Ano? Hala, nag-buffer ko. Kaulaw, uy, dinidigagita. uy, gino, oh my God, ako siya kay parang, oh, di ko kanungan ka na ever. Ano? Boys, boys. Ay, oo nga pala. Boys, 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 we like boys in cars. Ganon. Pakaulaw ra tayo. I never love again. Moro dyan ako nakuhan nga ka nakuhan. Kung gatanaos Lady Gaga karon ba yun? Pero medyo din ako na-realize, nung ka nang, ganahan ko Lady Gaga kakanta ko sa iyang mga kanta, pero hindi ko ga-search sa lyrics. Kasi actually, ang ato ang mga Pilipino good kay kung makakuwento sa kanang sa kanta, naatay ka ng memory nga ang tugtog lang makuan ba emi ang mga lyrics ba. Syempre di mo ano ba naman ang lyrics, di ba Bayot? Kaya memorize kanya ang lyrics yung kanta ko sana ako. Like, kailangan ako ang tono, makadaog siguro kung may tono. Pero kung lyrics, wrong din na challenge. First time, Belinda Pakaulaw. Go, kaya pa. Score check. 5-1. 5-1. 5-1. I want your psycho, your vertical. Background? Muna akong pinaka-paborito na Lady Gaga song na una. Digo niya, gahulat ko ato the whole time nga para romance ready ko. Okay. Bayot, iconic yun, My guys. God! Siya na! Iconic Ang yun. dami mong alam, Day! Ano to? I love my life. I love this record. Born this way. Ah! Hello, uy, kaluoy ni Muyot, uy. Grabe ka lang, pakubay! Pas masigay siya, mama! Mama! Teka, wilom sa pinakalit. Sige, go. Kanang kuan-kuan pa ko, fair po ng fight. Baka nang magunang-hunasad, kunuhay ka. Kanang O, syempre, di ta ka pakaulawan. Uy, sige, go. Makaulawin. Dapat na gisabot ta ka, Clark. Na imo lang ko ignan ani para na ko katubag at least man lang 5. Kay Nasawa pila. na to na. Pila ko score? 1 pa ka Bayot. Sige, go sunod. Give me that thing that I love. The thing that I love and give me the thing that I love. Actually, alam ko. ABBL F+. Kantahon pa! Give me the thing that I love. Ulatun pa siya mag ABBL. My God! Luway kay Kabayo. Luway kay Kuanet. Tagaan, 7 ako yun. 7, pabutan lang kung 5. Ah, sige. Para pag 5 na ka, fair na ang laban ba Sige, yun? sige, go. Go. Don't call my name. Don't call my name. Alejandro! Bayot, given na dahil. Ay, actually, ang pangalan sa akong kamera kay Alejandro. Ah, Kaya talaga? gipalit ako siya sa birthday ni Lady Gaga. Ah, nice. Next. 5, 6, 7, and. It wasn't love. It wasn't love. Perfect illusion! Opas na ka. Upak na ko! Upak na ko! Achievement. Achieve, isa na lang. Oh, go, sige, go. Wala ko Go. It's like I just love a cowboy, you know. I'm just like, I Di ba lang? know it's bad. I'm just like, can I just like it? What you go? Wala na siya sa akong repertoire. John Wayne. Oh my God! Joan. Joan tong Joan. album, guys. Tigpaminaw kong Joan na album, pero Wa ka kabalo. wow kabalo. 8-5. 8-5. 8-4. 8-4. Pwede hangyo. Bayot. Tunga dahil. O, sige. Tunga. Tagaan Tunga. pa kayot. I wanna roll with him, a heart pair we will Ruby, be. I think gambling is fun when you're with me. Kabalo na ko. Oh my God! Just dance? Dili! Dili! Wanna roll with him, a heart pair we will be. A little gambling is fun when you're with me. Ang katawan din ako sa kuan. Poker face! Tama. Uy, ang kantaon ko ni sa video kay ganun, pakalimot ko. 5 na ba Oh yun? my God! Mamacita, donde está Santa Claus? Great. I line up for the dance. Yeah, bring those fancy pants. You know, there's a disco in the air, hairspray everywhere. Disco Heaven. Unsa nang album? Dafe, pinakauna niyang album ba yun? Uy, naunsa naman kaday. Anong gamay na sa art pop? Art pop ako pinakaganahan! Not that I don't care about you, just things got so complete. I met somebody cute and funny, got each other, and that's funny. Brooklyn Heights? No. Oh my God. As
Sinublang ko siguro. Ulitin mo nga. Not that I don't care about you, just that things got so complete. I met somebody cute and funny, got each other, and that's funny. Ha? Eh. Hala, ang loser ko naman. Bayot ako pala ako nakuan. Ako ba yung pero nari na doon na lyrics. Na doon ang lyrics. Not that I don't care about you, just these things got so complicated. Kaya alam no? Wala na yan. Mga dyan ito. Uy. Lahi lagi siya pag-istorya. Oo, iba talaga siya. Pag lyrics lang, hindi mo siya makuan. Last. You've indicated your interest. I'm educated in sex, yes, and now I want it bad. Love game. Siya ano na siya? Love game. Ako ba Hindi na alam siya. Oh my God! Guys, I believe na tayo winner! Yes! Of course. Mapakaulawan ko sa mga fans. I suggest na mga Lady Gaga fans ikuan siya og kaninga challenge, Lady Gaga lyric challenge. I don't think mapildin ninyo siya, guys. Mayo ko sa art pop og Juan Oh. pag uban kaya Nawala na kabayo. nawala jud ko sa tanan. Lalo na pag mga ano, pag Memorize mga kini mo jud bay. kinahanglan. Kasi, alam mo yung pag hindi mo memorize yung kanta tapos mag-lip sync ka bayot, mura kang nag-Koreano day. Kasi Pag nabayot. bilinda kang bakta, the next time dita mag Lady Gaga challenge ka uban ni siya kanang challenge na mapildi na to siya like pauwagay challenge, mapildi jud na to siya. Ay, pauwagay challenge bayot kung ana lang. Muto siya, kung ganahan mo ani nga video, give it a massive thumbs up. Subscribe kung wala pa mo nakuhan. Adto mo sa iyang channel, guys. Subscribe to my channel, Lady Gaga Official Channel. Power kayo jud ang iyang mga music video. Isa jud siya sa mga kana. Like, gali. Kung Lady Gaga lang na Lady Gaga, siya jud ang sa Pilipinas, wa na Joy Lain. Pride niya siya sa Philippines. Pride sa mga Bisaya. Right, Bisaya yun. I believe mo to siya ang video. Once again, thank you for watching. This is Belinda And Lady Gaga. saying, no regrets, just love! Katy Perry man to pwede Lady Gaga ta. Pasat na lang siguro. Pause up.